91.2. Ali niŋ ali baadimmaa lem Fatoumatta Sima aniŋ Fat S Jallow miŋ ye a loŋ ko i be studio kono jaŋ ka naa kibaaroolu dii ali la. Ate bii teneŋ luŋo la, July karoo a tili 14 kono la, 2023 saŋo kono la. M baadiŋolu, komi n dalita a ke la ɲaameŋ ne doroŋ, janniŋ n ka duŋ kibaaroo kono doroŋ, n be kibaari kuŋolu le foloo dii la ali la. Bii kibaaroo to ŋa a kalamuta kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a faa le ate Bakau saatee to. A taata ɲaa wo ɲaandi aniŋ i ye a faa muŋ ne la, n be wo fanaŋ naati la le kibaaroo to le bii. Kibaaroo to bii i ko jaatakendeyaa bundaa la fannaa la doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye i bayi i la dookuwo fanaŋ to kabiriŋ tuma la miŋ na dindiŋo doolu fanaŋ faata miŋ ye a loŋ ko a be taa diŋ 17 booroo doolu la minnu ye a loŋ ko i ye wo le fanaŋ mindi. Kibaaroo fanaŋ to bii ali be a moyi la, i ko Guinée la junta miŋ ye a loŋ ko i la président miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata a jiibee soojari maraloo le fanaŋ mu. Ɲiŋ tembe temboo la a ka muta ko a ye a daa bondi kafoo doo kono minnu ye a loŋ ko Afrika banku naani le fanaŋ be dendiŋ ate wo kafoo ɲiŋ fanaŋ la. Kibaaroo fanaŋ to bii ali be a moyi la, i ko ate migration activist, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta niŋ i naata kuwolu le minnu ye a loŋ ko le be dendiŋ niŋ i naata ate ɲiŋ deportationolu fanaŋ la. Kibaaroo fanaŋ to bii ali be a moyi la, i ko ate kiiti bundaa fanaŋ la, i ye yitandiroo ke le ka a je ko buuɲaa niŋ horomoolu fanalu, wolu fanalu bee si taama noo ɲaameŋ niŋ i naata wo karoolu fanaŋ la. Kibaaroo fanaŋ to bii ali be a moyi la, i ko Gambia polisoo doo bi jee a felenti a ye moo doo arrest kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, wala a ye alkaaloo doo arrest kabiriŋ tuma la miŋ na, i ko a daa dunta ate kuu doolu le fanalu kono minnu ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ sartoolu fanalu maŋ taa. Kibaaroo fanaŋ to bii ali be a moyi la silabaa kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Costa Road. Wo le fanalu keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la i be koleyaa kuwolu doolu fanalu soto kaŋ. Niŋ i naata ate siloo ɲiŋ fanaŋ na dalaa la kabiriŋ tuma la miŋ na manoolu fanalu be dalaa kaŋ wo dinkiraalu fanalu to. M baadiŋolu, ɲiŋ aniŋ kibaari koteŋ miŋ ye a loŋ ko i be moolu buloo kono jaŋ, n be wolu naati la le, Bantala Bankoo fanaŋ be jiibeeri ke la le wo fanalu to le. M be a fo la ali doroŋ ali si radio tu waanoo to doroŋ, n be muru naŋ ate waati sotindiŋ kono le ka naa tenteŋ ali kibaaroo to miŋ ye a loŋ ko i be moolu buloo kono jaŋ. BFM Kibaaroo, 91.2. BFM Kibaaroo, 91.2. BFM Radio, ali ŋa a lamoyi. BFM Radio, kibaaroo. BFM Kibaaroo, 91.2. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ. BFM Kibaaroo, 91.2. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, m baadiŋolu, komi n dalita a ke la ɲaameŋ ne janniŋ n ka duŋ kibaaroo kono doroŋ, niŋ miŋ lafita ka kibaaroo faasaa ka a sembentuyandi, i tiimaa si naa ate BFM Radio to, wala i si ɲiŋ nombalu kumandi meŋ mu ate 5834700, 5834700, wala 7841456, 7841456. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, m baadiŋolu, n si naa duŋ ali la kibaaroo faŋo jaatoo kono le, m be a foloo la daameŋ, wo le mu ate Standard la kibaari kayitoo faŋo bala ti. Kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de ŋa a kalamuta kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko a bota Bakau saateelu to. Bari ɲiŋ temboo la a fanaŋ miŋ jiyolu dooyaata le. Aminata S. Kuyateh ye a sifa yitandiroo ke a ko saatee moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanalu be sabatiriŋ ate wo Bakau saatee kono la. I ko sibiti tambilaa keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko niikuyaa baa le laata itelu kaŋ nuŋ, meŋ keta ate sibiti luŋ wulaaroo fanaŋ ti. I ko kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, i ko fondinkee doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Usman Ceesay. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kewo doo soo nuŋ, siisoo fanaŋ ne fo a naata sababu a la saayaalu fanaŋ la. Wo ye a tinnandi fanaŋ yitandiroo ke, i ko ate ɲiŋ victimo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le faa teŋ de, i ka a fo meŋ ye Baboucarr Bangura, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a soo siisoo faŋo la siisoo to, i ko a naata faa wo le faŋ to wo tembe temboo faŋolu to. Wo ye a tinnandi fanaŋ ɲaa la seedoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Jerry Gassama, miŋ ye a loŋ ko a siyoo be sanji 68. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwo ɲinnu fanalu bee seedeyaa le. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ nuŋ kabiriŋ tuma la miŋ na ɲiŋ maamaŋolu faŋo la diyaamoo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta a ɲiŋ moo fuloolu teema. Wo ye a tinna a ye yitandiroo ke a ko ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le faa teŋ de, i ko a niŋ musoo doo le fanaŋ ye diyaamoo saba ɲoo teema, musoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ tuma la miŋ na, i ko a ye faanoolu le fanaŋ kuŋ, a lafita ka wolu jaa a la dinkiraa fanaŋ daameŋ ti ye a loŋ ko ɲiŋ taalaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le faa teŋ, i ko a be sabatiriŋ koridaa meŋ faŋo kono la. I ko wo tuma la le fanaŋ de, ate ɲiŋ tuumiri moo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Usman Ceesay ti, i ko ate faŋo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata a daa dundi ɲiŋ la ɲiŋ sonkoo to miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be ke kaŋ nuŋ. Wo tuma la le i ko ate fanaŋ ye nandiroolu commencé, a naata duŋ buŋo kono ka taa ɲiŋ jooraŋo la naŋ, a naata ɲiŋ Baboucarr fanaŋ soo nuŋ fo a naata sababu a la saayaa fanaŋ la. Ate ɲiŋ seedoo miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, a siyoo be be sanji 64. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, a ko bayiri niŋ i naata a jiibee kabiriŋ a niŋ moo fuloolu de i dunta ɲoo la. A ko a ka muta ko ate mu keebaa le ti, wo temboo la ate te feŋ feŋ ke noo la ka a fo ko a be ɲiŋ moo fuloolu fata noo la. A ko wo tuma la le fanaŋ de ɲinnu kumaasita ka ɲoo soo fanaŋ wo temboo la. A ko wo tuma la ate faŋo naata wuri puru ka a je ko a be maakoyiroo ɲiniŋ noo ɲaameŋ moolu buloo kono la kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, i ko ate ɲiŋ maamaŋo faŋo wulita nuŋ i teema. Ɲaa la seedoo doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko i ko Seex. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye yitandiroo ke. A ko kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de ɲiŋ maamaŋo wulita, a ko wo tuma la ate faŋo naata bori puru ka a je ko a be taxi ɲiniŋ na noo ɲaameŋ meŋ naata Baboucarr ɲiŋ faŋo samba lepitaanoo to, bari janniŋ i ka futa lepitaanoo to, Baboucarr ɲiŋ fanaŋ minjiyo naata dooyaa nuŋ siloo fanaŋ kaŋ. Ɲaama Bangura, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta Baboucarr la kotomaa kewo musoo ɲiŋ fanaŋ ti. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ kibaari taa la, a fanaŋ ye yitandiroo ke. A ko niŋ i naata a jiibee, a ko Baboucarr le doroŋ mu i dinkewo ti i la family faŋo kono la. A niŋ a la karoo la fanaŋ ko anduŋ Baboucarr ɲiŋ fanaŋ de a ka muta ko ate le fanaŋ mu i koto kewolu ti, a ka muta ko itelu mu musu woorowula le ti. Bari a doroŋ ne be jee miŋ ye a loŋ ko mu kewo le ti, anduŋ fanaŋ musilime kendoo le fanaŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka diinoo fanaŋ batu baake le. A ko anduŋ fanaŋ ɲiŋ ne fanaŋ be looriŋ niŋ i naata i la dimbaayaa moolu fanaŋ na baluwo niŋ i la kuu koteŋolu bee la. I ko anduŋ fanaŋ a ye diŋo doolu tu kooma miŋ ye a loŋ ko wo le mu diŋ saba, kambandiŋo aniŋ sunkutundiŋ fula, miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wolu fanaŋ bee tu kooma le ɲiŋ temboo la. Kabiriŋ tuma la miŋ na Standard la kibaari taa la fanaŋ ye PRO fanaŋ kalamutandi, wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kalamutandiroo ke le ate kibaari kayitoolu bala ko ate ɲiŋ tuumiri moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye moo faa teŋ, i ka a fo a ma Ousmane Ceesay. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be mutoo kono le ɲiŋ temboo la, puru ka a je ko i be kisikisiroolu fanaŋ bee taamandi noo la a la karoo la ɲaameŋ. I ko bari ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye baramoolu doolu soto a baroo bala le minnu ye a loŋ ko i maŋ naa ke barama jawoolu ti, bari ɲiŋ temboo la i ye a fanaŋ muta le puru ka a je ko i be kisikisiroolu niŋ kuu koteŋolu fanaŋ taamandi noo la ɲaameŋ a la karoolu fanaŋ la ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Wo ye a tinna niŋ hani kabi n si tenteŋ kibaaroolu to doroŋ. Kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ na minister miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ jaatakendeyaa la karoo la, i ka a fo a ma Doctor Lamin Samateh, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke kabiriŋ tuma la miŋ na i ko a be kankulaaroo fanaŋ ke kaŋ jamaa moolu la ko i la bundaalu la moolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko a ye wolu le fanaŋ bayi i la dookuwo fanaŋ na. Ɲiŋ moolu wolu le mu minnu ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoolu fanaŋ ti niŋ i naata ate Medicine Control Agency, wo le bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ booroolu fanaŋ la karoo la, i ka a fo a ma Marikio Janneh Kaira, aniŋ fanaŋ a la deputy miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Fatoumatta Jah Sowe. Ɲiŋ keta moo ti minnu ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la i ko i ye wolu fanaŋ bayi le i la palaasoolu fanaŋ to. I ko ɲiŋ keta waatoo meŋ na kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, ate ɲiŋ ministry bundaa i ye kafoo londi miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be tara jiibeeroo ke la niŋ i naata ate ɲiŋ AKI saasaalu la, ka kisikisiroolu niŋ kuu koteŋolu ke a la karoo la. I ko kabiriŋ juma tambilaa faŋ keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye ripotiroolu fanaŋ funti, kabiriŋ tuma la miŋ na i ye kacaa niŋ kuu koteŋolu fanaŋ bee soto de. I ko naata ke waati ti kabiriŋ tuma la miŋ na i ye kisikisiroolu fanaŋ bee ke dindiŋolu le minnu ye a loŋ ko a be taa fo dindiŋ 70, miŋ ye a loŋ ko i minjiyo dooyaata ate saasaa to meŋ mu AKI fanaŋ ti. Kabiriŋ tuma la miŋ na i ye booroolu doolu minnu minnu ye a loŋ ko wolu bota naŋ ate wo India bankoolu le kaŋ, booroolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu ate ɲiŋ paracetamol syrupoolu niŋ cough syrupoolu fanaŋ ti. I ko naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ tuma la miŋ na Gambia la mansakundaa, i naata i daa bula ɲiŋ kuwolu ɲiŋ fanaŋ kono le puru ka a je ko i be jiibeeroolu fanaŋ ke la noo ɲaameŋ. I ko i ye kisikisiroolu niŋ kuwolu fanaŋ bee taamandi. Wo tuma la le fanaŋ de ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Medicine Control Agency, i naata wolu fanaŋ bondi i la palaasoolu fanaŋ to. Wo ye a tinna fanaŋ i ye yitandiroo ke. I ko niŋ i naata a jiibee, i ko i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na de. I ko ate lansiinoo miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ Atlantic Pharmacy Company, minnu ye a loŋ ko i fanaŋ daa dunta booroo ɲiŋ ne naata ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ka muta ko wolu la lansiinoo fanaŋ i ye wolu muta i la le kabiriŋ tuma la miŋ na i sababuta, i keta sababoo ti minnu ye a loŋ ko ate ɲiŋ tootoo booroolu niŋ ɲiŋ saasaatoo booroolu, ɲinnu fanaŋ futata nuŋ ate Gambia bankoo kaŋ. Kabiriŋ tuma la miŋ na de i be diyaamu kaŋ ate wo press conference o to, meŋ mu beŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo ripootoo le fanaŋ fintindi teŋ. Ate ɲiŋ minister a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke kabiriŋ tuma la miŋ na i ko ate President Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kuwolu soto meŋ mu, a fanaŋ mu parent doolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa kuwolu fanaŋ soto niŋ i naata ate ɲiŋ booroolu fanaŋ na karoo la. Wo ye a tinna niŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke, a ko ɲiŋ ripootoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be jiibeeroo ke la a karoo la le hani kabi miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la dibitee buŋ ti, puru ka a je ko Gambiyanolu la suula kuwolu i be taama la wo le ɲaameŋ. Anduŋ fanaŋ kende, i be sinfaalu fanaŋ taa la, booroolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka dundaŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I be kisikisirolu fanaŋ bee londi la bayiri niŋ i naata a jiibee, i ko i ye laaboolu fanaŋ yele la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ boori wo boori be duŋ na ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i be cekkiroolu fanaŋ ke la a la ka kisikisirolu fanaŋ ke. Bari kibaaroo ɲiŋ faŋo de, i ye a tandi jaŋ ne, i ko lamoyiroolu fanaŋ de, i be tenteŋ na ate araba luŋo la miŋ ye a loŋ ko a be ke la ate ɲinaŋ, wala sinindiŋ araboo miŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na, ka kumakaŋolu fanaŋ yitandi. Bari kibaaroo faŋo bee be meŋ yitandi kaŋ ɲiŋ kibaari kayitoo bala doroŋ wo loŋ ko, Medicine Control Agency i la ɲaatonkoo, miŋ ye a loŋ ko aniŋ i la deputy ɲaatonkoolu fanaŋ keta moo ti minnu ye a loŋ ko i ye i bayi i la palaasoolu to kabiriŋ tumoo la miŋ ne i ko dindiŋolu doolu bi jee, i miŋ jiyo dooyaata, miŋ ye a loŋ ko a be taa fo moo 70, kabiriŋ tumoo la miŋ ne i ye booroolu doolu fanaŋ miŋ, minnu ye a loŋ ko i bota naŋ India bankoo kaŋ. A ka muta ko yitandiroo ko itelu la sababuta booroo ɲiŋ la duŋo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, wo ye a tinandi fanaŋ de i ye i bayi i la palaasoolu to komi i ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata Standard la kibaari kayitoo fanaŋ bala la. Hani kabii, n si tenteŋ kibaaroolu to doroŋ, kabiriŋ tumoo la miŋ ne fanaŋ de, i ko ate immigration activist, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta baake, niŋ i naata ate deportationolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be keeriŋ. Fatou Saho ye a safee, a ye yitandiroo ke, a ko kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ immigrationolu la activistolu fanaŋ la, aniŋ ate Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i fintita le nuŋ ate sibiti tambilaa la. Puru ka a je ko i be balambayaa doo fanaŋ ke la niŋ i naata ate deportationolu la minnu ye a loŋ ko i ko wolu le ke ate fondinkeelu la, ka i bondi naŋ ate wo German bankoolu fanaŋ kaŋ. Wo ye a tinnandi fanaŋ de i ko kafoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i jamaa benta ate wo Westfield la monumentolu fanaŋ to. Daameŋ to i ye a loŋ ko i diyaamuta baake anduŋ fanaŋ i ye i la niikuyaa fanaŋ yitandi niŋ i naata ate ɲiŋ deportationolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. I ye i sinfaa daa yitandi ate Gambia la mansakundaa la komi i niyo ka kuyaa baake le puru ka a je ko i la fondinkeelu fanaŋ de be murundi naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo fanaŋ kaŋ. Wo ye a tinnandi fanaŋ de, i ko ate wo beŋ dulaa ɲiŋ fanaŋ to, wala balambayaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ keta nuŋ. I ko jamaa moolu minnu ye a loŋ ko wolu le maabeeta jee, i ka a je le doolu bi jee, i ye baanasoolu le fanaŋ safee de miŋ ye a loŋ ko a la kulooroo faŋ mu wuleeriŋo le faŋo ti, daameŋ to i ye a loŋ ko i ko i be kiliroo ke la ate President Adama Barrow la, puru a kana ɲina a ye laahidoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii la nuŋ ate 2016 seŋo kono kabiriŋ tumoo la miŋ ne a be mansayaa ɲinoo la nuŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Doolu la baanaalu fanaŋ bala la, i ye safeeroolu ke jee, i ye a yitandi ko, i ko President Adama Barrow, i ko a kana ɲina ko diasporankoolu, minnu ye a loŋ ko i be wolu le deport kaŋ naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye bataa niŋ sacrifice miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke puru ka a je ko ate ɲiŋ President Adama Barrow a si ke noo mansa ti noo ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ko Gambianolu bataata baake le ate ɲiŋ president la karoo la. A ko kuwo kundiŋ dandulaa be a la le, a ko anduŋ fanaŋ ɲiŋ fanaŋ ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko dandulaa ɲanta ka ke a la le, ka a je ko i be fondinkeelu, i be i murundi la noo ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo fanaŋ kaŋ. Bari hani kabii, musoolu la kafoo miŋ ye a loŋ, kafoo, musu baalu la kafoo, miŋ ye a loŋ ko musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ate ɲiŋ kibaari kayitoo fanaŋ bala la. A ye yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a jiibee fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka i bondi naŋ ate wo Europe bankoo kaŋ. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke naa nafaa wo nafaandiŋ naati ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ a maŋ ke ka criminal kuwolu fanaŋ de ka i lafaa a kaŋ. A ko a be kiliroo ke la ate Gambia la mansakundaa la puru ka a je ko a ye niŋ German la mansakundaa meŋ mu i la ɲaatonkoolu de, i si sii de i ye kacaa, ka a je ko i be dandulaa ke la noo ɲaameŋ na ɲiŋ kuwo la. A ko bayiri niŋ i naata a jiibee, a ko niŋ i la authorities meŋ mu i la ɲaatonkoolu fanaŋ ti, a ko niŋ i kafuta ɲoo kaŋ i siita ka keloo ke ka a je ko ɲiŋ moolu te muru la naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ko i be ka dandulaa ke la ɲiŋ kuwolu fanaŋ la le. A ko bari i ɲanta ka a ke i la sula kuwolu la foloo ti puru ka a je ko ɲiŋ moolu de i kana muru naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo fanaŋ kaŋ wala deportationo ɲiŋ fanaŋ de dandulaa fanaŋ si ke a la. Bari hani kabii, ate moolu ɲinnu fanaŋ kono la musu doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Ajah Bojang. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, a ko a keta ate fee jiikilatee niŋ niikuyaa baa le ti. Kabiriŋ tumoo la miŋ ne fanaŋ de ate Yaya Jaha diŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ German bankoo kaŋ fo sanji jamaa koomanto nuŋ. I ye a murundi naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i faŋolu yilita a ma. A ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta ate fee jiikilatee ti. A niyo kuyaata, a keta kijafaroo ti kabiriŋ tumoo la miŋ na a ye a diŋo je ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Mustapha Fall miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu ɲaatonkoo doo le ti ɲiŋ kafoo fanaŋ kono la. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi a ko no to deportation. A ko wo le maŋ soŋ ɲiŋ deportationo la miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be keeriŋ. I ko kafoo ɲiŋ keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ne puru ka a je ko Gambia la mansakundaa, i be i londi la ka yitandiroo ke la ko dandulaa fanaŋ si ke noo ɲaameŋ, niŋ i naata ate ɲiŋ deportationolu fanaŋ la. A ko anduŋ i te dahaa la de, ko waatoo bee fanaŋ de i be finti la le ka protest ke meŋ mu ɲiŋ balambayaa fanaŋ ti puru ka a je ko i be solutiono soto noo la ɲoo ɲaameŋ ka a je ko dandulaa fanaŋ be ke la ɲiŋ fondinkeelu la muruwolu la minnu ye a loŋ ko i ka wolu le ke la, ka bo naŋ ate Gambia fanaŋ ye banta la meŋ mu ɲiŋ German niŋ Europe bankoo kotoŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i be deportationolu fanaŋ ke kaŋ. A ko bayiri niŋ i naata a jiibee i ko fondinkeelu, i bataata anduŋ i ye siloolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le taa ka a je ka futa ɲiŋ Europe bankoo kaŋ. A ko moo maŋ wolu loŋ de, koleyaa kuwolu minnu ye ye a loŋ ko i ye wolu taki. A ko moo wo moo wolu loŋ de, woto kamma la, a ko Gambia mansakundaa i be daani la puru i si loo dulaa taa ka a je ko i niŋ ɲiŋ moolu fanalu be kacaa noo la ɲaameŋ, i si dandulaa ke noo ɲaameŋ, niŋ i naata ate ɲiŋ deputationolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le fanalu be keeriŋ i la karoo fanaŋ na ko miŋ ye a yitandi ɲaameŋ, niŋ i naata ate Standard la kibaari kayitoo fanalu bala la. Hani kabi, n si tenteŋ kibaari kayitoo bala la doroŋ kabiriŋ tuma la miŋ na i ko Inter Parties. Wolu keta moo ti minnu ye a loŋ ko i ye kiliroo ke ka a je ko ate Gambia la bankoo kaŋ, ka a je ko luwaalu fanalu be semboo soto noo la ɲaameŋ, wala luwaa kendoolu be tara la noo ɲaameŋ, puru ka a je ko demokarasi fanaŋ de a si sembentuyandi noo. Wo le mu a ti kookaa ye a safee, a ye yitandiroo ke a ko Alhaji Bayo, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu ɲaatonkoo fanaŋ ti niŋ i naata ate ɲiŋ kafoo kono la meŋ mu Inter Party Committee, miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate Gambia bankoo kaŋ puru ka a je ko Gambia fanaŋ si ate luwaa kendoolu soto noo ɲaameŋ. Ka a je ko demokarasi fanaŋ ne be sembentuyandi noo la ɲaameŋ, aniŋ ate rules of law. A ye yitandiroo ke i ko Bayo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kumakaŋolu yitandi. I ko ate beŋo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta ate National Council Civil Education. Aniŋ fanaŋ keta beŋ ti miŋ ye a loŋ ko political party jamaa le fanalu maabeeta jee. Ka a je ko i be kuu jamaa kacaa la niŋ i naata ate luwaalu la karoo la, election luwaalu la karoo la, aniŋ fanaŋ ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo fanaŋ be sabati noo la ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ activists miŋ ye a loŋ ko i ko a be ate UNDP miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo be ɲiŋ kafoo sembentuyandi kaŋ ɲiŋ temboo la. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko yitandiroo ke i ko i ye ɲiŋ kafoo londi le, wala i ye ɲiŋ beŋo ke le puru ka a je ko i be fahaamuroolu ke la noo ɲaameŋ moolu hakkiloolu la. Aniŋ fanaŋ ate political party ɲaatonkoolu fanalu de, wolu fanalu si ke moo ti minnu ye a loŋ ko i be luwaalu korosii la baake niŋ i naata politikoo la fannaa la puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo fanaŋ si sabati noo ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo fanaŋ kaŋ, ka a je ko demokarasi a si taama noo, a ye a tara moolu la ɲantoolu fanaŋ maŋ tiɲaa ate ɲiŋ Gambia bankoo faŋ kaŋ. Wo ye a tinnandi fanaŋ a ye yitandiroo ke. A ko kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, i ko ate ɲiŋ orientation meŋ mu ate ɲiŋ beŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ keta teŋ de. I ko a keta tili 6 beŋo le fanaŋ ti daameŋ ti ye a loŋ ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i maabeeta jee a be taa fo moo 300, miŋ ye a loŋ ko i bota naŋ ate ɲiŋ political partyolu le to minnu ye a loŋ ko be looriŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko fondinkeelu aniŋ musoolu, wolu fanalu bee mu ɲaatonkoolu le ti ate wo kafoo kono, wolu fanalu bee maabeeta le ate ɲiŋ beŋo to miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fanalu ke teŋ de. I ko ate beŋo ɲiŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fanalu ke teŋ, wo lemu puru ka a je ko i be suuteeroolu ke la noo ɲaameŋ niŋ i naata i la hambela kuwolu ka a je ko ate kayiroo aniŋ tenkuŋo fanaŋ be sabati noo la ɲaameŋ, demokarasi a fanaŋ si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si semboo soto ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a ye a tara a ye taama tiliŋo niŋ tooɲaa fanaŋ niŋ siloolu la ka a je ko kayiroolu fanaŋ si sabati noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ electiono meŋ mu kartee fayoolu ti, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko tiliŋo si tara a kono la saama fanaŋ de. Wo ye a tinnandi a ye yitandiroo ke. A ko niŋ i naata a jiibee a ka munta ko luwaa de, a ko kummaayaata baake le. A ko bari niŋ i naata a jiibee ate faŋ kuŋ kiliŋ naa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a tara a be daa be tara la kafu kono wala daa be tara la kuu kono la, niŋ a ye a tara luwaa kendoo buka tara jee, a ko ate buka a daa duŋ wo kuwolu kono, bari niŋ i naata a jiibee, wo niŋ luwaa kendoo maŋ naa tara dulaa to a ka munta ko koleyaa kuu jamaa le, wo i ka wolu le takki fanaŋ ne, Mister Bayo be yitandiroo ke kaŋ. Bari hani kabi a be tenteŋ na kibaaroo to doroŋ, miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu program manager ti, ate NCCE fanaŋ i ka a fo meŋ ye Bojang, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko a be kontondiroo ke la baake niŋ i naata ate ɲiŋ political party la ɲaatonkoolu la, kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, i ye katoo daŋo bee ke puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo fanaŋ be sabati noo la ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Hani a ye a tara kartee fayi kolemaalu, wolu le tambita nuŋ, koomanta nuŋ ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo fanaŋ be sabati noo la ɲaameŋ, wo kuwolu fanaŋ bee keta. A ko a be ɲiŋ political party ɲaatonkoolu aniŋ a fondinkeelu niŋ a kafoo moolu, a ko a be i kontoŋ na, a be i tentu la, a be i jayi la. Hani kabi a be tenteŋ na kibaaroo kono le doroŋ, a ko ɲiŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi teŋ de, i ko a be meŋ ke la doroŋ ka maakoyiroolu ke niŋ i naata ate political party la fannaa la puru ka a je ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ patiyo ɲiŋ la karoo la, ka a je ko i be suuteeroolu ke la i la karoo la ɲaameŋ, ka fahaamuroolu fanaŋ de, wolu fanaŋ si ke noo ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ i be jiibeeroolu ke la niŋ i naata ate electionolu fanaŋ na fannaa la, meŋ mu kartee fayoolu fanaŋ de, ka a je ko kartee fayi naalaalu minnu ye a loŋ ko wolu be naa la de, wolu fanaŋ bee si taama ate tiliŋo niŋ tooɲaa fanaŋ kono la. Aniŋ fanaŋ a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be nafaa kummaa jamaa le fanaŋ wuluu la ate ɲiŋ Gambia bankoo fanaŋ kaŋ. Bari kibaaroo faŋo bee taata a naata, a ye meŋ yitandi wo lemu ko, kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, a ye yitandiroo ke kabiriŋ tuma la miŋ na, i ko ate ɲiŋ Inter Partyolu keta moo ti minnu ye a loŋ ko i diyaamuta baake niŋ i naata ate ɲiŋ kafoo moolu la ko miŋ ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata ate Standard la kibaari kayitoo fanaŋ bala la. Hani kabi n si tenteŋ kibaaroo to kabiriŋ tuma la miŋ i ko SG a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta niŋ i naata ate kiitiyolu fanaŋ na fannaa la, Fatou S Jallow ye wo kibaaroo fanaŋ soto ali ye. A baraka baake Fatoumata Sey. Sima, comme i ye a safee ɲaameŋ doroŋ, Standard la newspaper bala, ɲiŋ miŋ mu Bursu Asumata, ate fanaŋ ne ɲiŋ kibaaroo safee. Kibaaroolu ye a yitandi ko niŋ i ye a juubee, ate miŋ mu High Court of the Gambia, i ko duŋ itolu fanaŋ le ye tenturoo aniŋ jayiroo dii ɲiŋ miŋ mu Secretary General, the Head of Civil Service, ate miŋ mu Salimata Touray. Kibaaroolu ye a yitandi ko niŋ i ye a juubee miŋ be dendiŋ wo karoo la, ɲiŋ duŋ keta nuŋ tuma la miŋ na fanaŋ High Court of the Gambia ye kumandiroo ke nuŋ ɲiŋ miŋ mu Salimata Touray, puru duŋ a ye document doolu samba a ye miŋ be dendiŋ kenoo la karoo la na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko niŋ i ye a juubee miŋ be dendiŋ wo karoo la, ate miŋ mu Salimata Touray, ɲiŋ miŋ mu Justice Ibrahima Jaiteh, ate fanaŋ ne nuŋ ye a tentu, a ye a jayi, tuma la miŋ na duŋ fanaŋ a ye danku kiiti bundaa la, miŋ be dendiŋ wo karoo la, puru duŋ ka kayitoolu samba naŋ i la dulaalu to miŋ be dendiŋ kenoo la karoo la. Hani kabi miŋ be dendiŋ wo karoo la, i ko duŋ ɲiŋ kayitoolu wala ɲiŋ documentsolu miŋ ye a loŋ ko i ye Salimata kumandi nuŋ puru ka a fee naŋ kiiti bundaa to. I ko ɲiŋ kayitoolu wala ɲiŋ leetaroo duŋ, a bota naŋ the office of the president, ɲiŋ kuu mu president la office to. Ɲiŋ leetaroo duŋ, i ye kumandiroo ke nuŋ ne puru miŋ mu permanent secretary at the Ministry of Local Government, puru duŋ miŋ be dendiŋ Government of the Gambia, niŋ kuu mu Gambia la mansakundaa, puru duŋ i ye kenoo dii moo doo la na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko tuma la miŋ na duŋ ate Salimata Touray, a ye dankuroo ke ɲiŋ miŋ mu kiiti bundaa la. I ye tenturoo muumee dii a la, niŋ kuu mu i ye a tentu, i ye a jayi, tuma la miŋ na fanaŋ a ye luwaalu nooma, puru ka ate danku ɲiŋ dulaa to. Miŋ be dendiŋ wo karoo la, baadiŋolu, ŋa a kalamuta nuŋ ko Gambia mansakundaa, itolu fanaŋ ne ɲanta nuŋ ka kenoo doo dii ɲiŋ miŋ mu German national miŋ be na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo a ye Bennett George, miŋ be dendiŋ wo karoo la, wo le ye a tinna nuŋ duŋ, bayiri ɲiŋ Salimata Touray, tumoo miŋ na ɲiŋ kiitiyo be ke kaŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo temboo duŋ, ate duŋ a maŋ tara ɲiŋ officeolu to de. Wo le ye a tinna nuŋ fanaŋ i ye a kumandi, bayiri a be temboo to, temboo miŋ to, ate fanaŋ ne be siiriŋ ɲiŋ officeolu kono, puru duŋ a ye ɲiŋ kayitoolu muumee fee naŋ miŋ be dendiŋ duŋ Gambia government ye naa ɲiŋ tubaaboo wala ɲiŋ German national puru duŋ ka a compensate, niŋ kuu mu ka ɲiŋ kenoolu dii a la, tuma la miŋ na i ye kiitiyo teyi na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ na, n si tenteŋ kibaaroolu to kabiriŋ tuma la miŋ na Foroyaa la kibaari kayitoo bala la, a ye yitandiroo ke i ko ate musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a bail le. Bari a ka muta ko diyaamoo be siyaariŋ a la karoo la baake kabiriŋ tuma la miŋ na moolu fanaŋ maŋ a loŋ jamaa le ye a bail miŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ faŋ maŋ tara ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, ate kiiti meeriŋ baa miŋ ye a loŋ ko wo le tambita nuŋ ate Kadija Kebe fanaŋ na karoo la. Kabiriŋ tuma la miŋ na looyaa fula minnu ye a loŋ ko i ko le ye a sembentuyandi nuŋ ka a bail nuŋ, minnu ye a loŋ ko i ye signatureolu fanaŋ ke, miŋ mu ate sinjeroolu fanaŋ la karoo ti, puru ka a je ko ate ɲiŋ Kadija i be a bail noo la ɲaameŋ. Wo ye a tinna niŋ ɲiŋ temboo la, i ko ate ɲiŋ Kadija keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka muta ko Gambia la mansakundaa, i be suulariŋ a la baake le, a ka muta ko i be ɲinindiroo ke kaŋ a la karoo la, puru ka a je ko i be a muta la noo ɲaameŋ. Bari ɲiŋ temboo la i ye yitandiroo ke le ko Kadija ɲiŋ faŋo, i ko a maŋ tara ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I ye yitandiroo ke i ko jamaa moolu faŋo de, i ye yitandiroo ke le ko Kadija Kebe, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la a be sabatiriŋ ate United States of America. Miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be ate wo America bankoo fanaŋ kaŋ, i ko daameŋ ti ye a loŋ ko, i ko a ye a daa duŋ kuwolu le kono minnu ye a loŋ ko wo le fanaŋ mu ate criminal acts fanaŋ ti, miŋ ye a tinna niŋ saayiŋ nte ate criminal charges wolu le fanaŋ be laariŋ a kuŋo fanaŋ to. Wo ye a tinna niŋ fanaŋ i ye yitandiroo ke i ko kabiriŋ tuma la miŋ na, i ko ate ɲiŋ Kadija Kebe, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bail le nuŋ fanaŋ de, daameŋ ti ye a loŋ ko, i ko i ye a bula le nuŋ poliisoolu fanaŋ la karoo la. I ko bari moo fula wolu le keta moo ti minnu ye a loŋ ko i ye a bail le, miŋ ye a loŋ ko i la signatureolu fanaŋ be laariŋ ne ate wo dinkiraa fanaŋ to la kayitoolu doolu bala la. Bari kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, bankoo ye a yitandi ko ɲiŋ Kadija ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na bail la, a ɲanta ka tara mutoo fanaŋ kono la le. Kadija Kebe ɲiŋ i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke a la karoo la, ɲiŋ temboo la ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ i ko le ye a bail nuŋ, wolu ko itelu maŋ maabee ate kuwo ɲiŋ fanaŋ to. Lawyer E. Samuel Kemi, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ŋa kiiti bundaa le kankulaa la nuŋ. Ate aramisi tambilaa la ko moo fula minnu ye a loŋ ko wolu la signature, wala i la sinjeroolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be dinkiraa to, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ wo maabee de, wala itelu maŋ wo kuwolu fanaŋ ke. Wo ye a tinna niŋ saayiŋ nteŋ, ate kisikisiroolu fanaŋ bee be ke kaŋ ɲiŋ karoo la le. A ka muta ko lawyer fula doo bi jee i ka a fo a ye ko, i ko ate Salif Bana Dramé aniŋ Alfuseni Jawara, wolu keta moo ti minnu ye a loŋ ko, a ka munta ko sikkoolu be wolu la karoo la, ka a je ko wolu le moo fuloo ti minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ sunkutoo beli. I ko bari niŋ i naata a jiibee, kabiriŋ i ye beloo faŋolu ke, a ka munta ko i la koridaa kayitoolu, i ye wolu le faŋolu taa ka a naki ate ɲiŋ kuwolu fanalu bala, anduŋ fanaŋ i la sinjaroolu fanalu bi jee. Bari kabiriŋ tumoo la miŋ na de, ɲoo saboo be ke kaŋ, ite maŋ a ke, nte le ye a ke, walla nte maŋ a ke, nte maŋ a ke. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ fanaŋ de, i naata a sawundi fanaŋ de, bari i be kisikisiroolu fanalu bee ke la le pour ka a je ko, sinjaroolu minnu ye a loŋ ko i be jee, fo a ye a tara moo le ye sinjaroo ɲinnu taa ka photocopy baŋ walla ka a safee ɲaa doo ma, walla fo ate ɲiŋ moolu le faŋolu la sinjaroolu mu ɲinnu ti. Bari i be jiiberoolu niŋ kisikisiroolu fanalu bee ke la karoo la, moo meŋ sababuta ate ɲiŋ Kadija Kebe, a fanaŋ na beloo fanaŋ na teŋ fo a ye a tara a bota naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ tenteŋ teŋ, a be wo Amerika bankoo kaŋ daameŋ to i ye a loŋ ko ɲinindiroolu fanalu be ke kaŋ a la karoo la le, komi i ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata ate Foroyaa la kibaari kayitoo bala la. Hani kabi n si tenteŋ kibaaroo doo to kabiriŋ tumoo la miŋ na, i ko Gambia la poliisoolu de, alikaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be tranquille, i ka wo le fanaŋ arrest ɲiŋ temboo la. Mustapha Jarju ye a safee, walla Mustapha Jallow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandiroo ka ko Gambia Immigration and Security Force miŋ ye a loŋ ko wo le be Darbs Lameh Tranquille. Miŋ ye a loŋ ko i ko sila baa kiliŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ka finti ate wo Casamance la saatewo doo fanaŋ to. I ko kabiriŋ tumoo la miŋ na, i ko parliamentary personnel soolu keta moolu ti minnu ye a loŋ ko, i ye a kalamuta ko i ye ɲiŋ kewo arrest de miŋ ye a loŋ ko, i ye a arrest nuŋ ate wo Tranquille. I ko daameŋ to i ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke le ko Senegal faŋolu la alikaaloo le moo ti wo temboo la. Wo ye a tinna de fanaŋ i ye yitandiroo ke. I ko ate ɲiŋ alikaaloo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Seisu Badjie, miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke, i ko ɲiŋ temboo la. A fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Wo ye a tinna de fanaŋ de kibaari kayitoo bala le yitandiroo ke. I ko kabiriŋ tumoo la miŋ na fanaŋ de, a ka munta ko, i ye beroolu taa la nuŋ ka i fayi nuŋ ate Gambia la military post ma miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be ate wo Tranquille saatee to. I ye yitandiroo ke, i ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ wo dulaa to, i ko ɲiŋ keta dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko naaniyo le miŋ ye a loŋ ko a be Gambia niŋ Senegal fanalu teema. Daameŋ to i ye a loŋ ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye kuwolu fanalu seedeyaa. I ye a yitandi le i ko waatoo bee fanaŋ ne i ka a je le ko, maamaŋo faŋo ka lafi la, waaliyo faŋo ka lafi la duŋ na ate ɲiŋ saatee fuloolu faŋolu teema le, bayiri niŋ i naata a jiibee, i ko naaniyo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ banku fuloolu teema. I ko a maŋ seneyaa ka yitandiroo ke banku jantaa mu ɲiŋ dinkiraa faŋo ti. I ko fo a kana sababu waaliyo doo la ate ɲiŋ saatee fuloolu fanalu teema. Wo ye a tinna de fara kabiriŋ tumoo la miŋ na, ate kibaari taalaa fanaŋ de a be Foroyaa kalamutandi kaŋ nuŋ, a ye yitandiroo ke a ko Seisu Badjie, ɲiŋ mu moolu ti minnu ye a loŋ ko, i naata a muta le nuŋ, kabiriŋ tumoo la miŋ na fanaŋ de, i ko ate ɲiŋ parliamentary officers olu nuŋ, talaata luŋo la July karoo tili 18 kono 2023, i futata nuŋ ate wo dinkiraa fanaŋ to. I ko a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a arrest le nuŋ ate wo wulaaroo fanaŋ na. I maŋ naa a loŋ faŋ kabiriŋ i ye a arrest i ye a samba nuŋ daameŋ to. I ko bari, kabiriŋ tumoo la miŋ na fanaŋ de, ate ɲiŋ kuwolu faŋolu bee be keeriŋ. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a kalamuta le ko hani kabi a be mutoo fanaŋ kono le nuŋ wo temboolu fanaŋ la. Wo ye a tinna de fanaŋ de Foroyaa la kibaari taalaa, a ye yitandiroo ke ko i naata futa nuŋ ate dimaasi tambilaa, meŋ keta kunuŋ dimaasoo July karoo a tili 23 kono la. Pour ka a je ko i be futa la Seisu ɲiŋ a la dimbaayaa moolu fanalu ma. Pour ka a je ko i niŋ a be kacaaloo soto noo la ɲaameŋ. I ko i niŋ a la kotoo kee doo diyaamuta miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Buuba. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kalamutandiroo ke le ɲiŋ kibaari taalaa la ko, ɲiŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la authorities meŋ mu i la security ti, meŋ mu i la uniform tiyolu ti. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kewo arrest le de meŋ mu Seisu fanaŋ ti. A ko bari niŋ i naata a jiibee, i ko kana bula fo bii la a be mutoolu fanaŋ kono la ate Gambia munoolu fanaŋ la karoo la. Wo ye a tinna de fanaŋ a ye yitandiroo ke. A ko kana bula fo bii la ate maŋ a kalamuta bayiri a ko kabiriŋ i be ɲiŋ kewo faŋo arrest kaŋ meŋ mu a la ɲiŋ kotoo kewo faŋo ti. A ko a ye a tara nuŋ ate faŋo taata wuloo le fanaŋ kono la. A ko kabiriŋ a muruta naŋ ne i ye ɲiŋ kumakaŋolu fo a ye. A ko bari, a ko niŋ i lafita ka a loŋ muŋ daliila le ye a tinna de i ye Seisu ɲiŋ arrest de, meŋ keta a la ɲiŋ kotoo kewo faŋo ti. A ko i si futa noo le ate Gambia niŋ Senegal la ɲaatonkoolu ma, wolu si naa kumoo doolu fanaŋ fo i ye. Ate maŋ naa tenteŋ noo pour ka a je ko a be kuma kotoŋ fanaŋ fo la noo ɲaameŋ. Musa Tabali Bojang, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu alikaaloo ti ate Darsalam Village, miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke ɲiŋ kibaari kayitoolu fanalu bala la. A ko Seisu la arrest loo naata kabiriŋ tumoo la miŋ na, i ko ate maamaŋo doo be jee miŋ ye a loŋ ko a lafita duŋ na Gambia niŋ Senegal la soojaroolu la teema. I ko kabiriŋ tumoo la miŋ na fanaŋ de, i ko ate Senegal la soojaroolu de, i ko i naata le nuŋ ka futa fo Gambia la army minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ wo dinkiraalu to. I ko anduŋ i niŋ jooraŋ jawu baalu le faŋolu naata nuŋ wo temboo la. A ka a je ko i be forcetoo duŋ na ate ɲiŋ saatee fanaŋ to. I ko Bojang naata tenteŋ kibaaroo kono a ye yitandiroo ke. A ko June karoo tili 14 kono la, A ko Senegal la soojaaroolu, a ko i naata le nuŋ ka futa ate wo saatee to daameŋ ti i ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Daasilaame ti, wala ate ɲiŋ Tranquille fanaŋ ti. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Senegal la ɲiŋ soojaaroo, i ko i naata i la ɲiŋ alikaaloo le kontoŋ, miŋ mu Seisu fanaŋ ti. I ko anduŋ, i ko ate Gambia soojaaroolu fanaŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ naa soŋ puru ka a je ko ɲiŋ Senegal la soojaaroolu be duŋ na ɲaameŋ. Bari Gambia la soojaaroolu wo le ye yitandiroo ke le, i ko dinkiraa de, jee mu Gambia le ti, jee maŋ ke Senegal ti. Niŋ i be duŋ na jee, i ɲanta ka permissionoo taa itelu buloo kono le. Wala i ye i sara janniŋ i be naa la ka futa wo dinkiraa to. I ko bari niŋ i naata a jiibee ko Seisu ɲiŋ be sabatiriŋ daameŋ, i ko aniŋ Gambia la military base ɲiŋ faŋo, i ko i be taama la miŋ ye a loŋ ko a maŋ hani waati sii, puru ka a je ko i be futa la jee. Woto kamma la i ko soojaaroolu fanaŋ de, i maŋ naa soŋ puru ka a je ko ate ɲiŋ Senegal la ɲiŋ soojaaroolu, i be naa duŋ na noo ɲaameŋ ate wo dinkiraa to, bari i ko jee mu Gambia le ti, jee maŋ ke Senegal ti, niŋ i be naa la puru ka a je ko i be futa la moo ma, a ko i ɲanta ka permissionoo taa itelu buloo kono le, wala i ye i kalamutandi ko i ɲanta ka naa le. Wo naata a tinnandi, a ka muta ko itelu maŋ soŋ noo, bari Senegal la ɲiŋ soojaaroo i ko itelu naata puru ka naa i la ɲiŋ alikaaloo le fanaŋ kontoŋ. Wo ye a tinnandi faŋo de maamaŋo bi naa maamaŋ na ɲiŋ soojaari fuloolu, ɲiŋ soojaari kafo fuloolu teema. Daameŋ ti i ye a loŋ ko Senegal fanaŋ la soojaaroo wolu naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata naa muruŋ ka a je ko i be bota daameŋ ne ka muruŋ jee, bari kabiriŋ tuma la meŋ Gambia la soojaaroolu, i maŋ soŋ nuŋ puru ka a je ko i be duŋ na noo ɲaameŋ ate wo dinkiraa fanaŋ to. Wo ye a tinnandi i ye yitandiroo ke, i ko domandiŋ de kuwolu be manee la ate wo dinkiraa to. Bari niŋ i naata a jiibee, niŋ Senegal la soojaaroolu maŋ muruŋ nuŋ wo temboo la, a ka muta ko kidi fayoo be ke la le wala keloo faŋo, a be ke la le wo saatee, wo ɲiŋ soojaari kafo fuloolu fanaŋ teema. I ko woto kamma la de i lafita ka Gambia niŋ Senegal, i la ɲaatonkoolu de, i ko i be i kalamutandi la de. I si finti i ye loodulaa fanaŋ taa ɲiŋ saatee fuloolu teema. Bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ saatee, a mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ fo Gambia la taa mu, ka muta ko ɲoo sabaa be jee le. Meŋ mu kuwolu fanaŋ maŋ seneyandi, daameŋ mu Gambia taa ti, aniŋ daameŋ mu Senegal taa ti. I ko bari niŋ i naata a jiibee ate wo waatoolu kono la, a ka muta ko domandiŋ kidi fayoo be ke la ate ɲiŋ soojaari kafo fuloolu fanaŋ teema meŋ mu Gambia niŋ Senegal ti. I ko woto kamma la i be kiliroo ke la i la ɲaatonkoolu la puru ka a je ko i si loodulaa taa, puru ka a je ko maamaŋo kana ke jee, kayiroo niŋ tenkuŋo, a si sabati noo ɲaameŋ ate wo dinkiraalu fanaŋ to. Wo ye a tinnandi fanaŋ de i ye yitandiroo ke, i ko ate ɲiŋ officialoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ naata teŋ. I ko i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be sii la puru ka a je ko i niŋ Gambia niŋ Senegal, i la ɲaatonkoolu fanaŋ si sii noo ɲaameŋ ka kuwolu kacaa. Bari niŋ i naata a jiibee i ko Bojang ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ de. A ko i naata ate kili le ate poliisoolu la headquarters, daameŋ ti i ye a loŋ ko puru ka a je ko a be kuma kummaa doolu fanaŋ kacaa la niŋ i naata ate ɲiŋ border fanaŋ to meŋ mu ɲiŋ naaniyoo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate ɲiŋ saatee fuloolu fanaŋ teema de. A ko bari ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke. A ko ɲiŋ naaniyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be jee de, a ko dulaalu ɲinnu maŋ seneyaa de. Banku fuloo ɲinnu, moo maŋ a loŋ daameŋ to danta daameŋ, fo ɲiŋ banku doo danta daameŋ. A ko wo kuwolu fanaŋ maŋ seneyaa de. A ko woto kamma la, a ko niŋ i lafita kayiroo ye tenteŋ, ka a je ko kayiroo fanaŋ si sabati noo ɲaameŋ wo dinkiraa to, a ko ɲiŋ banku fuloolu de, i la ɲaatonkoolu ɲanta wuli la le, ka a je ko i be naa dulaalu fanaŋ seneyandi noo la ɲaameŋ ka kuwolu seneyandi. A ko bari Senegal la ɲiŋ military base miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be Touba Tranquille, i ko anduŋ kibaari taalaa fanaŋ futata jee le puru ka a je ko aniŋ i la ɲiŋ soojaaroolu fanaŋ be kacaa noo la ɲaameŋ ka kuwolu fanaŋ seneyandi itelu ma. Kuwolu le minnu ye a loŋ ko wo le fanaŋ be dendiŋ ɲiŋ diyaamoo le minnu ye a loŋ ko wo le fanaŋ be teeriŋ ate ɲiŋ banku fuloolu fanaŋ teema. Wo ye a tinnandi fanaŋ a ye yitandiroo ke, i ko i naata kumakaŋolu kacaa ka yitandiroo ke. I ko Seisu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i la alikaaloolu fanaŋ mu. I ko anduŋ fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ko aniŋ i la NGOs kafoo, i loŋ na futata wo dinkiraa to daameŋ ti i ye a loŋ ko, i ko i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲinindiroolu ke kaŋ i la saatee diŋolu doolu fanaŋ na. I ko wo tuma la i naata mutoo fanaŋ ke a la karoo la. I ko a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka a bula nuŋ, bari niŋ i naata a jiibee i ko ɲaatonkooloma de, officialoo ɲanta ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko waatoo fanaŋ bee le ɲanta ka tara kantaroo ke la i la karoo la. I ko bari niŋ i naata a jiibee itelu soojaaroolu minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Senegal bankoo kaŋ, i ko i maŋ naa puru ka naa fitinoo la ate ɲiŋ Gambia la dinkiraa to. A ko i naata doroŋ ne puru ka a je ko i la alikaaloo ɲiŋ de, i be naa kontoŋ noo ɲaameŋ puru i niŋ a ye ɲoo je, i be kuma kummaa doolu fanaŋ kacaa noo la. I ko bari kabiriŋ tuma la meŋ i niŋ Gambia soojaaroolu benta, wolu maŋ naa soŋ i ma i la duŋo la. A ko wo tuma la itelu fanaŋ naata muru, ka bo wo dinkiraa fanaŋ to. I ko bari niŋ i naata a jiibee, a ka muta ko diyaamoolu sabaa ɲoo teema le kendeke. A ka muta ko diyaamoolu kandita ɲiŋ soojaari fuloolu teema le faŋo, hani domandiŋ faŋo te de. I ko woto kamma la de i be kiliroo ke la i la senior la, meŋ mu i la ɲaatonkoolu fanaŋ ti, puru ka a je ko i si loodulaa taa noo ɲaameŋ, puru ka a je ko i si naa ɲiŋ saatee fuloolu, i si jiibeeroo ke a karoo le bari niŋ i naata a jiibee. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a takita ɲiŋ soojari kafu fuloolu teema. Moo maŋ a loŋ de, bari i faŋolu dammaŋo ye a loŋ ne. Wo ye a tinna niŋ ɲiŋ temboo le i be kiliiroo ke la ɲiŋ banku fuloolu la, alifaalu la, puru ka a je ko i si naa loodulaa taa noo ɲaameŋ. Ate ɲiŋ saatee fuloolu fanaŋ de puru ka a je ko i si jiibeeroo ke noo ɲaameŋ niŋ i naata kuwolu la. I ko bari niŋ i naata a jiibee, ɲiŋ naaniyo miŋ ye a loŋ ko wo le ka tara Gambia niŋ Senegal teema. I ko tensionoo meŋ mu maamaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke ɲiŋ banku fuloolu teema. A ko haa, ɲiŋ maŋ ke bii kuu ti de. Ɲiŋ ka ke kuu meeriŋ baa ti miŋ ye a loŋ ko waatoo fanaŋ bee la, a ka a je ko ɲiŋ saatee fuloolu walla banku fuloolu de, a ka muta ko i ka tu ɲoo soto la niŋ i naata naaniyoolu la karoo la. I ko woto Kambala de a be kummaa la baake le puru ka a je ko i si naa jiibeeroo ke ɲiŋ kuwolu la baake. Wo ye a tinna i ye yitandiroo ke i ko seesu ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu alikaaloo ɲiŋ faŋo ti. I ko ɲiŋ temboo la, i ko ɲiŋ ne bii le be ke la a tili 6 ti miŋ ye a loŋ ko a mutoo kono le. I ko anduŋ hani kabi a be mutoo fanaŋ kono le ate Gambia la karoo la kabiriŋ tuma la miŋ na Senegal la soojaroolu ko i be foroseetoo duŋ na Gambia bankoo kaŋ, a ka a je ko i be kisikisiroolu fanaŋ ke la noo ɲaameŋ walla i be jiibeeroo walla ka naa kontondiroo ke i la alikaaloo ɲiŋ fanaŋ na karoo la, komi i ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata ate Standard walla Foroyaa la kibaari kayitoo fanaŋ bala la. Hani kabi, haa, n si tenteŋ kibaaroolu to doroŋ, kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, Drug Law Enforcement Agency, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu fanaŋ la karoo la. Maakuti maanoo ye a safee a ko Bakary Gassama, miŋ ye a loŋ wo le faŋo mu director ti ate Drug Law Enforcement Agency, wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ɲiŋ siiramaa feŋolu la karoo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke i ko niŋ i naata a jiibee, i ko sanji jamaa koomanta nuŋ i ka kata kuwolu daŋolu feŋolu bee ke la puru ka a je ko ɲiŋ drogoolu meŋ mu ɲiŋ ɲaamoolu fanaŋ ti de, a dandulaalu fanaŋ be ke la noo la a la ɲaameŋ. Surtout moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ka i daa duŋ niŋ i naata ate ɲiŋ ɲaama sabaalu fanaŋ to. DG Gassama a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ ate beŋo doo to miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ niŋ i naata ate duniyaa fanaŋ na kafoo la, kabiriŋ tuma la miŋ na a be kuwolu doolu kacaa kaŋ niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu niŋ ɲiŋ drogoolu la karoo la. Bari niŋ i naata a jiibee i ko a ka muta ko fondinkeelu, i ye munafa, i ka i daa duŋ baake le niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu la. Beŋo ɲiŋ fanaŋ de i ko i ye a ke ate Youth Monument la fanaŋ de, ate Westfield fanaŋ de, daameŋ ti ye a loŋ ko ate ɲiŋ Mister Gassama ye yitandiroo ke a ko 2022 seruŋ saŋo kono la, a keta waati ti miŋ ye a loŋ ko siiramaa feŋolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le register, i ko a be taa la fo 632. Wo 632olu kono la, 615olu bee keta moolu ti minnu ye a loŋ ko tuumiri moolu le minnu ye a loŋ ko i ye wolu bee muta le. I ko wo fanaŋ kono la, moo 563, wolu fanaŋ bee arresta le. Daameŋ ti ye a loŋ ko wolu, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko a be taa fo moo 500 niŋ feŋ, wolu bee mu Gambiyanolu le ti. Moo 87, wolu maŋ naa ke Gambiyanolu ti kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de, i be arrestiroolu fanaŋ ke kaŋ ate ɲiŋ moolu la minnu ye a loŋ ko i ka i daa duŋ niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu fanaŋ la karoo la. Wo ye a tinna niŋ hani kabi, ate ɲiŋ Drug Law Enforcement Agency, i la ɲiŋ ɲaatonkoo, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo kaŋ, niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu la minnu ye a loŋ ko i ye wolu le seize nuŋ, niŋ i naata moolu buloo kono minnu ye a loŋ ko wolu le ka i daa duŋ ate ɲiŋ drogoolu fanaŋ to. Daameŋ ti ye a loŋ ko i ko ate ɲiŋ cannabisolu be wolu kono le de, ate ɲiŋ siiramaa feŋolu meŋ mu drogoolu ti, wolu fanaŋ be wo kono le, anduŋ fanaŋ ate ɲiŋ peroolu fanaŋ de, wolu fanaŋ be wo feŋolu kono le kabiriŋ tuma la miŋ na i be seisiroolu ke kaŋ niŋ i naata ate ɲiŋ feŋolu la, anduŋ tabletolu fanaŋ de, i ko wolu fanaŋ bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu fanaŋ bee muta le nuŋ ate ɲiŋ moolu la kabiriŋ tuma la miŋ na i be arrestiroolu fanaŋ ke kaŋ. Anduŋ fanaŋ Gassama keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, a ko fondinkeelu minnu ye a loŋ ko i ka i daa duŋ ate ɲiŋ siiramaa feŋolu kono la, a ko niŋ i ye a jiibee i siyolu de, a ka bo sanji 18 ka taa fo 35, wolu le ka ke moo ti minnu ye a loŋ ko i ka i arrest, anduŋ wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka i daa duŋ ate ɲiŋ siiramaa feŋolu kono la. A ye yitandiroo ke ko fondinkeelu minnu ye a loŋ ko a ka muta ko 100 kono la, siiɲaa 68, wolu bee mu fondinkeelu le ti minnu ye a loŋ ko wolu siyolu be ate ɲiŋ sanji 18 ka taa fo sanji 35, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka i daa duŋ niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu fanaŋ kono la. Bari ɲiŋ temboo la, ate ɲiŋ Drug Law Enforcement Agency, a ye yitandiroo ke le de, i be tenteŋ na fanaŋ puru ka a je ko i be i la loodulaa fanaŋ bee taa la ka a je ko ate ɲiŋ drogoolu fanaŋ de, a kuwolu de i be a baŋ noo la ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ka a je ko moolu fanaŋ de, minnu ye a loŋ ko i ka i munafaŋ ate ɲiŋ drogoolu la karoo la, i be dendulaalu fanaŋ ke la noo ɲaameŋ. Daameŋ ti ye a loŋ ko i ko waatoo bee fanaŋ ne, i be naa la finti la le ate rajji buŋolu fanaŋ to. A ka a je ko i be kacaa la kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ, walla mantooroolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ niŋ i naata ate ɲiŋ siiramaa feŋolu la. I ko anduŋ fanaŋ de, ate saateelu fanaŋ kono la meŋ mu ate karammoolu fanaŋ ti. A ko i niŋ i be futa la wolu fanaŋ to puru ka a je ko i be programoolu doolu yitandi la i la. Ate ɲiŋ siiramaa feŋolu la, a ka mantooroo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le naatindi ate fondinkeelu la karoo la. I ko wo ye a tinna ɲiŋ temboo la i be pariŋ ne puru ka a je ko ɲiŋ dorokoolu, ɲiŋ siiramaa feŋolu, a dantulaa be ke la noo ɲaameŋ wo feŋolu fanaŋ la. Hani kabii a be yitandiroo ke la, a ko ɲiŋ temboo feŋo la de, a ka a muta ko i ye sinjaroolu fanaŋ ke le ate Memorandum of Understanding, aniŋ i naata i la counterparts doolu minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be ate Nigeria, puru ka a je ko i niŋ wolu fanaŋ be bulu kafu la ɲoo kaŋ ka a je ko i be maakoyiroolu ke la noo ɲaameŋ, niŋ i naata ate ɲiŋ dorokoolu la keloo la ate ɲiŋ Gambia a bankoo fanaŋ kaŋ. Wo ye a tinandi, i ko ate ɲiŋ Nigerianoolu fanaŋ be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be karandiroo ke la i la Drug Law Enforcement Agency bundaa la puru ka a je ko i be training fanaŋ ke la noo ɲaameŋ dookuulaa koteŋolu la, ka a je ko i si suuteeroolu niŋ kuu koteŋolu fanaŋ de, i si wo soto noo ɲaameŋ niŋ i naata ate ɲiŋ dorokoolu fanaŋ la. Hani kabii n si tenteŋ ate kibaari kayiti kiliŋolu fanaŋ bala la, kabiriŋ tumoo la meŋ na fanaŋ de ŋa a kalamuta ko Gambianoolu i la ɲaatonkoolu de, a ka a muta ko i be pariŋ ne puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Libya aniŋ Tunisia, i si i murundi naa noo ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia a bankoo kaŋ. I ko kabiriŋ tumoo la meŋ na fanaŋ de, terena kuwo doo fanaŋ keta nuŋ ate wo Tunisia bankoo kaŋ. Daameŋ ti a loŋ ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jee de, i be koleyaa kuu jamaa le fanaŋ soto kaŋ. I ko Gambia la mansakundaa ɲiŋ temboo la, i ko i be jamaa moolu fanaŋ bee kalamutandi la ko ɲiŋ temboo la i niŋ embassy fuloolu fanaŋ de, i niŋ wolu bee diyaamuta miŋ ye a loŋ ko wolu be Rabat, Kingdom of Morocco, aniŋ Tunisia, Algeria border ɲiŋ fanaŋ to. I ka a muta ko i niŋ wolu ye kaccaalu soto le faŋ puru ka a je ko Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jee de, i si dinkiraa kendoolu dii i la, ka sabati dulaa kendoolu dii i la, fo janniŋ tumoo la meŋ na i be i murundi naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ Minister of Foreign Affairs, minister miŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ ate bantala bankoolu la karoo la, aniŋ fanaŋ ate international cooperation aniŋ Gambians abroad, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate Gambia bankoo kaŋ, i be looriŋ Gambia tooyaa la jee. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ne waatoo fanaŋ bee la puru ka a je ko ate officialolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Tunisia bankoo kaŋ, ka a je ko i be Gambia diŋolu muta kuu noo la ɲaameŋ, ka a je ko koleyaa kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be laariŋ i kaŋ, dantulaa fanaŋ si ke noo wo ɲaameŋ ɲiŋ moolu la karoo la. I ko ɲiŋ temboo la Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko a be taa fo moo 14, a ka a muta ko i ye wolu suutee le de, anduŋ i ye hoteloolu fanaŋ dii i la le. I be sabati la daameŋ ate Tunisia bankoo ɲiŋ kaŋ, fo janniŋ tumoo la meŋ na de i be emergency flightolu naati la noo ɲaameŋ ka a je ɲiŋ moolu be murundi naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Wo ye a tinandi fanaŋ a ye yitandiroo ke, a ko ɲiŋ temboo la, a ko documentsolu meŋ mu kayiti koteŋolu doolu ti, wo le ye a yitandi la i ko ɲiŋ temboo la, i ko ate July karoo a tili 27 kono la, a be ke la waati ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu doolu fanaŋ be naa la, anduŋ Gambia diŋ doolu fanaŋ be jee minnu ye a loŋ ko a be taa fo moo 27, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ de i ye i suutee le ko Gambia diŋolu le mu i ti, wolu be muta kendoo kono le ɲiŋ temboo la. I ko moo luulu fanaŋ wolu keta moo ti minnu ye a loŋ ko a ka a muta ko i ye wolu fanaŋ je le ɲiŋ temboo la. Bari i ye yitandiroo ke le kibaari kayitoo bala July karoo a tili 27 kono la, a be ke la waati ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu fanaŋ de i be futa la naŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ ka a je ko i niŋ i la dimbaayaa moolu fanaŋ si tara noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ. Bari hani kabii ate kibaari kiliŋo ɲiŋ kono le doroŋ yitandiroo ke, moo miŋ ye a loŋ ko a be taa fo moo 165, wolu bee keta moolu ti minnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu, i be sabatiriŋ ate wo Libya bankoo kaŋ. Saayiŋ teŋ wolu fanaŋ de i ye suuteeroo ke wolu la karoo la le. Aniŋ fanaŋ i be katoo daŋo bee ke kaŋ ne ka bo naŋ ate Minister of Foreign Affairs, puru ka a je ko ɲiŋ moolu de i be murundi naŋ noo ɲaameŋ niŋ i naata ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ. I ko Gambia Association miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be Tripoli, a fanaŋ keta kafu ti miŋ ye a loŋ ko i be paree ne puru ka a je ko ɲiŋ moolu de i si tara noo kayiroo kono ɲaameŋ fo janniŋ tumoo la meŋ na i be futa la ate Banjul International Airport araba luŋo la July karoo a tili 26 ɲiŋ fanaŋ kono la. Ate minister miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ ate bantala bankoolu la karoo la, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko a be jiibeeroo fanaŋ bee ke la le, anduŋ fanaŋ a be yiriwandiri kuwolu fanaŋ bee naatindi la le ate Gambia diŋolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be Tunisia, Libya, Algeria aniŋ Niger miŋ ye a loŋ ko i be katoo daŋo bee ke la le ka a je ko ɲiŋ moolu de i si muru naŋ noo ɲaameŋ, i niŋ i la dimbaayaa moolu fanaŋ si tara noo ɲoo kaŋ komi i ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata ate Point la kibaari kayitoo fanaŋ bala la. Hani kabii n si tenteŋ kibaaroo doo to miŋ ye a loŋ ko a be jaŋ, kabiriŋ tumoo la meŋ fanaŋ de Point la kibaari taalaa ye yitandiroo ke ko saatee moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ate wo Coastal Road, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye koleyaa kuu jamaa le fanaŋ soto. Fatima Singhateh ye a safee, a ye yitandiroo ke a ko saatee moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be Coastal Road aniŋ ate Dendera saateelu fanaŋ de, i ye yitandiroo ke le ate OIC a la ɲiŋ road projecto miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, kabiriŋ tumoo la meŋ fanaŋ de i be koleyaa kuu doolu fanaŋ taki kaŋ niŋ i naata siloolu la karoo la. Wo ye a tinna niŋ fanaŋ yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a jiibee juubee, bari ɲiŋ maŋ ke tapimana la ti miŋ ye a loŋ ko mada baa la ka bo ate Kairaba Avenue ka taa Bertil Harding Highway, ka bo Airport Junction niŋ Yundum la, a ye siila jamaa le fanaŋ maa, kabiriŋ tuma la miŋ ne fanaŋ de i be yitandiroolu ke kaŋ. Wo ye a tinnandi ko saatee moolu, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ aniŋ dende la saateelu, i ye yitandiroo ke le ate mada baa ɲiŋ fanaŋ na mantooroo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i be wolu le tati kaŋ. I ko bari siloo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a dalaa, i maŋ naa gotasoolu fanaŋ daraa siloo ɲiŋ la karoo la, puru ka a je ko niŋ samaa naata jiyo fanaŋ be tambi dulaa soto noo la ɲaameŋ. I ko ate ɲiŋ temboo la niŋ samaa naata jiyolu, i buka tambi dulaa soto noo, i ka naa duŋ i la koridaalu la faŋolu kono le. A ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a kuwolu koleyaa kaŋ de. Anduŋ i ko driverolu fanalu de, wolu fanalu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko i ka silaŋ baake le driverolu la karoo la bari ɲiŋ driverolu fanalu ka naa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i buka naa korosiroo ke baake niŋ i be cross la, wala niŋ i be motoo faŋo bori la ate wo dinkiraa to. A ko a ka munta ko driverolu de la suula kuwolu doroŋ, i ka tara wo doroŋ ne juubee kaŋ wo dinkiraalu fanaŋ to. Wo ye a tinnandi fanaŋ de a ye yitandiroo ke. A ko waatoo bee faŋo la de, a ko driverolu de, a ko i ka i hakiloo tii kuu baake le bari niŋ i naata a juubee, a ko waati doolu bi jee, driverolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka bori, ka bo naŋ, niŋ i bota naŋ ate wo Airport Junction o to. A ko misaali fee, niŋ i ye a tara ite ɲanta ka tambi ate Mariama Kunda Junction o to, i ɲanta ka koofu wo le to. A ko sila koofu dulaa faŋo te ɲiŋ manoo kaŋ. A ko i ɲanta ka taa fo Brusubi tontebuloo to, puru ka a je ko i be koofu dulaa fanaŋ soto noo la ɲaameŋ. I ko anduŋ faŋ ɲiŋ ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka naa driverolu bula overspeeding na, wala a ka naa driverolu bula bori jawoo la fo a be naa sababu la ate mantooroo la. A ko siloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a ke sila baa kiliŋ ne ti, i maŋ naa koofuru dulaa fanaŋ soto a karoo la. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu fanalu batandi, anduŋ a ka driverolu fanaŋ de, a ka wolu fanalu batandi le baake le wo dinkiraalu fanaŋ to. Wo yitandiroo ke a ko siloo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko koofuru dulaa maŋ tara a la, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka juubeeroo ke le baake le ate ɲiŋ karoo fanaŋ na. Simon Mending miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ ate Coastal Road la fanaŋ de, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke. A ko niŋ i naata a juubee siloo miŋ ye a loŋ ko i ye a dalaa a maŋ gotasoolu soto, a ko nafaa wo nafandiŋ te wo la de. A ko bari niŋ i naata a juubee sila gotasoolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a tindandi jiyolu fanaŋ be tambi dulaa soto la. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka juubeeroo ke a karoo, bari niŋ jiyo maŋ tambi dulaa soto, a ka duŋ i la koridaalu la fanaŋ kono le. A ko a ka munta ko ɲiŋ siloo de itelu maŋ nafaa je a la foloo bari ɲiŋ temboo la koleyaa kuwolu de itelu be wolu taki kaŋ ne. Mister Mendy be tenteŋ na ka kibaaroo kono la, a ye yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a juubee ɲiŋ jiyolu, a ko minnu ye a loŋ ko i ka muruŋ i la koridaalu kono la. A ko ɲiŋ jiyolu maŋ seneyaa de, anduŋ jaati kendeyaa fanaŋ te jee de. A ko ɲiŋ kewo ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i si saasaa jawubaa faŋolu soto noo le, surtout samaa miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, saasaalu fanaŋ ka tara pareeriŋ ne waatoo faŋolu bee la. Wo ye a tinnandi fanaŋ de a ye yitandiroo ke kabiriŋ tuma la miŋ na a niŋ kibaari taalaa be kacaa kaŋ. I ko a ye a buloo coodi ate motoo doo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ boribaa faŋo be tambi kaŋ semboo faŋo la. A ko a ye yitandiroo ke kibaari taalaa kaŋ ko i ɲaa be a la le. A ko wo tuma la le ɲiŋ motoo, ɲiŋ manoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko motoolu ka tara boroo niŋ semboo la. A ko itelu ka tara silandiŋ baake le. A ko a be yaamaroo ke la ate driverolu la, i kana manoo la diyaa juubee, ka a fo manoo be fereeriŋ ne wala manoo be diyaariŋ ne de. A ko i kana wo juubee. I si miira komi hadamadiŋolu le ka tara dinkiraa to, wala hadamadiŋolu le be i la motoolu kono la. A ko i si a juubee ko niyo miŋ ye a loŋ ko i be naa wo le tanka la. A ko i tiimaariŋ si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si juubeeroo ke karoo la ka a je ko a maŋ ke dammaŋ doroŋ ne ka tara manoo ɲiŋ kaŋ de, i niŋ moolu le fanalu ka tara jee, anduŋ moolu le fanalu be jee minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ate wo saatee ɲiŋ fanaŋ to. A ko woto kamma la a be yaamaroo ke la driverolu la puru i si juubeeroo ke baake i la boroo la, i si siŋolu talaa baake niŋ i be ate ɲiŋ dinkiraalu fanalu to komi i ye a yitandi ɲaameŋ, niŋ i naata ate Point la kibaari kayitoolu fanalu bala la ɲiŋ temboolu fanalu la. BFM Kibaaro 91.2. BFM Kibaaro. BFM Kibaaro 91.2. BFM Kibaaro. BFM Kibaaro. BFM Kibaaro. BFM Kibaaro 91 point. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ hani kabi n si tenteŋ niŋ i naata foroyaa la kibaari kayitoo bala la. Kabiriŋ tuma la miŋ na Nelson Mane be a safee kaŋ, a ye yitandiroo ke a ko chairperson miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Basse Area Council, i ka a fo meŋ ye Mohamed Ceesay. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi i ko ɲiŋ temboo la, i ye ate le fanaŋ tomboŋ ka a ke president ate Gambia Association of Local Government Authorities. Ka a je ko a be ke la wolu la ɲaatonkoo fanaŋ ti ɲaameŋ. I ko kabiriŋ tuma la miŋ na beŋo fanaŋ ɲiŋ keta ate congress o doo to miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ate Mansa Konko. I ko ate moolu moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ kansuloolu kono la, wolu le keta moo ti minnu ye a loŋ ko i ye tombondiri ke ate Mahamadou Ceesay fanaŋ na karoo la, puru ka a je ko i be a ke la ate president fanaŋ ti niŋ i naata ate Gambia Association of Local Government Authorities. I keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke, i ko niŋ i naata a jiibee ko a be tara la ate ɲiŋ palaasoo fanaŋ to le fo sanji 2, ka a je ko a be tara la maraloo ke la noo ɲaameŋ ate ɲiŋ palaasoo fanaŋ na. Wo ye a tinna fanaŋ i ye yitandiroo ke, i ko ate former second vice president, miŋ ye a loŋ ko wo le mu chairperson ti ate wo Kuntaur Area Council, i ka a fo meŋ ye Sehu Jawara, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la, ate le fanaŋ be tara la a palaasoo to. Bari i ye yitandiroo ke ko first vice president aniŋ chairmanship miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Brikama Area Council, i ka a fo meŋ ye Yankuba Dabo. I ko aniŋ fanaŋ second vice president miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲaatonkoo ti niŋ i naata ate Mister Landing B Sanneh, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋ mu chairmanoo ti niŋ i naata ate Mansa Konko Area Council fanaŋ la karoo la. Wo ye a tinna fanaŋ i ko ate ɲiŋ executive olu meŋ mu ɲiŋ ɲaatonkoolu ti minnu ye a loŋ ko i ye wolu le tombonteŋ, i ko a ka munta ko sanji 2 i be wo le fanaŋ ke la ate ɲiŋ palaasoo fanaŋ to. Wo ye a tinna i ko ate congress o ɲiŋ kabiriŋ a be keriŋ, ate chairperson Sanneh miŋ ye a loŋ ko wo le mu Landing B Sanneh ti, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko ate ye kankulaaroo ke le ko a te tara noo la ɲiŋ kafoo kono le miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii a la teŋ. A ko bari niŋ i naata a jiibee ɲiŋ ne keta a la siiɲaa fulanjaŋo ti ka a je ko a be ɲiŋ palaasoo soto noo ɲaameŋ niŋ i naata ate Mansa Konko Area Council fanaŋ la karoo la. A ko kabiriŋ tumoo la miŋ na karti fayoo faŋo tambita ate local government election olu fanaŋ tiima. A ye yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a jiibee, i ko ɲiŋ kafoo de, a naata le nuŋ kabiriŋ 2002 saŋo kono la. A daamanti ye a loŋ ko ate local government saayiŋ, miŋ ye a loŋ ko i loota le puru ka a je ko i be good governance meŋ mu, ka a je ko mansakundaa kendoo si taama noo ɲaameŋ, ka mansakundaa muta loo dulaalu fanaŋ to ka a je ko tiliŋo niŋ tooɲaa fanaŋ be taamandi la niŋ i naata ate ɲiŋ local government administration olu fanaŋ la karoo la. Puru ka a je ko i si dookuu ɲimmaa fanaŋ ke noo ɲaameŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a ye a tara a ye taama tiliŋo aniŋ tooɲaa fanaŋ kaŋ. I ko kafoo ɲiŋ faŋo loota nuŋ wo le daliiloo faŋo kaŋ. Wo ye a tinna fanaŋ i ye yitandiroo ke i ko ɲiŋ kafoo fanaŋ de, a ka munta ko i la bundaalu de i be pareeriŋ ne puru ka a je ko ate ɲiŋ local government, a la ɲiŋ administrative a si ke bundaa ti miŋ ye a loŋ ko puru ka a je ko dookuu ɲimmaa fanaŋ de be a ke la noo ɲaameŋ ate Gambia fanaŋ tooyaa la. Wo ye a tinna kabiriŋ tumoo la meŋ fanaŋ de i be diyaamu kaŋ ate President Ceesay, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita baake le, kafoo moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ maabeeta ate ɲiŋ dinkiraalu to, aniŋ fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke ko a be a la dookuwo faŋo daŋo bee ke la le puru ka a je ko a be dookuu ɲimmaa fanaŋ ke noo la nuŋ ɲaameŋ ate Gambia tooyaa fanaŋ la. Wo ye a tinna fanaŋ a ye yitandiroo ke, a ko a la ɲiŋ council members olu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be jee de, a ko a be i tentu la, a be i jayi la kabiriŋ tumoo la miŋ na i naata maabee ate ɲiŋ dinkiraalu fanaŋ to, a ko a be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a kontaanita baake le. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ bota palaasoo de, i ka a fo a ye Mister Sanneh, a fanaŋ ko a be tenturi niŋ jayiri fanaŋ fayi la, niŋ i naata ate ɲiŋ moolu fanaŋ la karoo la ko miŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Wo loŋ tooɲaa ti n si daŋ ali je bankoo kibaaroo la bayiri waatoo ye n someŋ na a banta le fele. A banta le bankoo kibaaroo doroŋ, n si taa le Cameroon bankoo kaŋ kabiriŋ tumoo la miŋ na ŋa a kalamuta ko buŋo doo fanaŋ boyita ate moolu kaŋ fo a sababuta moo 12 fanaŋ la saayaa la. I ko buŋo boyita ate wo Cameroon bankoo kaŋ, a daamanti ye a loŋ ko moo 12 fanaŋ faata. Moo luulu wolu be laariŋ lepitaanoo to barama jawoolu fanaŋ la. Wo ye a tinna i ko moo jamaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate wo buŋo to, miŋ ye a loŋ ko buŋ dek naani le fanaŋ mu. I ko wo keta buŋ ti miŋ ye a loŋ ko a boyita buŋ doo fanaŋ kaŋ, ate dimaasi luŋ somandaa faŋo la. A daamanti ye a loŋ ko i ko ɲiŋ temboo la ɲinindiroolu fanaŋ be ke kaŋ ne moo koteŋolu la ate wo buŋolu koto la. Wo ye a tinna i ye yitandiroo ke, i siiɲoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be jee. I ko ate dimaasi luŋ subaa de, i siita le doroŋ i tuloo ye wuuroolu moyi. Anduŋ fanaŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye maakaŋo baa moyi. A ko tumoo la le moolu fintita puru ka a je ko i be ɲinindiroo ke la noo ɲaameŋ. I ko ate Cameroon la tiimoo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate Fire Brigade aniŋ Red Cross, i la society ɲiŋ. Wolu fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ate dimaasi luŋo la ka naa bo le fo bii la, i be ɲinindiroo fanaŋ ke kaŋ ne, i be dookuwo ke kaŋ ne ate fanaŋ ka a je ko i be jiibeeroo ke la moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be wo dinkiraa to. Bari Regional Governor Samuel keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, a ko ɲiŋ temboo la moolu de i be fintindi kaŋ ne, anduŋ fanaŋ i be ɲinindiroo ke kaŋ ne moo koteŋolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be wo dulaa to. I ko ɲiŋ dulaa to, i ko dindiŋ saba, a keebaa 10, wolu bee keta moo ti minnu ye a loŋ ko i be emergency jaaraloolu fanaŋ le soto kaŋ ne. I ko anduŋ fanaŋ tindiŋo doo be jee miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 3, a ye ate faŋo faariŋ ne faŋo bondi, ate wo buŋo ɲiŋ faŋo koto la. Wo ye a tinna fanaŋ i ye yitandiroo ke, i ko niŋ i naata a jiibee, ate ɲiŋ buŋo miŋ ye a loŋ ko wo le boyita teŋ de. I ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate niikuyaa warata baake le, siiɲoolu kaŋ aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ate wo dinkiraa to kabiriŋ tumoo la miŋ na kibaari taalaa ɲiŋ, aniŋ i be kacaa fanaŋ soto kaŋ nuŋ. Wo ye a tinna fanaŋ i ko ate ɲiŋ city la ɲiŋ authority, official, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be wo dinkiraa fanaŋ to, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye yitandiro ke ko niŋ i naata a jiibee, ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti ka a je ko, Cameroon bankoo fanaŋ kaŋ de, ɲiŋ ɲoŋ mantoora kuwolu be ke la jee. I ko bayiri 2016 saŋ kono la, a futata tewoo saatee kiliŋ ɲiŋ fanaŋ to, buŋo fanaŋ doo bayita le, fo a sababuta moo luulu fanaŋ na saayaa la. Bari kibaaroo be miŋ yitandi kaŋ, kunuŋ dimaasi luŋ somandaa la, buŋolu bayita ate wo Cameroon bankoo kaŋ, a sababuta moo 12 la saayaa la, moo luulu, wolu fanaŋ be laariŋ ate lapitaanoo fanaŋ to puru ka a je ko i be jaaraloolu ke la noo ɲaameŋ. Hani kabii, niŋ i naata a jiibee, i ko ate Congo bankoo kaŋ moo 13 fanaŋ wolu faata. Kabiriŋ tuma la miŋ na soojaroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko, a ka munta ko a ye moolu doolu buŋ kidoo la kabiriŋ tuma la miŋ na. I ko ate diŋo le banta nuŋ, ka a je ko a be maabee la baadee la, baadee ɲiŋ fanaŋ a daŋ nuŋ. I ko a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata kidoo fanaŋ mara mara moolu fanaŋ kunto fo a sababuta moo 13 la. I ko ɲiŋ temboo la soojaroo ɲiŋ faŋo la musoo, i ko fanaŋ doo tarata mantooroo moolu kono le minnu ye a loŋ ko a ye barama jawoolu faŋ soto. Niŋ i naata a keemaa la ɲiŋ kidi fayoo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke kafoolu kono la. I ko ɲiŋ temboo la moolu minnu ye a loŋ ko, wolu le faata, a be taa fo moo 13 ate wo Congo bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ temboo la i ko ate ɲiŋ soojaroo, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲinindiroolu fanaŋ ke taa la karoo la puru ka a je ko, meŋ daliila ye a tinndi a ye ɲiŋ kuwolu fanaŋ ke. I ko bari ate kamfaata le, a taama meŋ na a diŋo la baadee fanaŋ de, wo foota ate kooma. I ko kamfaa ɲiŋ wo le naata duŋ ate fanaŋ na, a naata kidoo fayi moolu fanaŋ kaŋ fo naata sababu ate moo 13 la saayaa la, a la musoo, wo faŋo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la a be barama jawoolu kono le, anduŋ fanaŋ a be laariŋ lapitaanoo fanaŋ to puru ka a je ko jaaraloolu fanaŋ be ke la noo ɲaameŋ a la karoo la, komi i ye a yitandi ɲaameŋ niŋ i naata ate BBC World News fanaŋ la. M baadiŋolu, bii ŋa ɲiŋ ne soto ali ye kibaaroo la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la lamoyiri kuu ɲimmaa la kabiriŋ tuma la miŋ na waatoo ye n someŋ na a banta la fere. M be ali tentu la, m be ali jayi la fo niŋ n muruta naŋ saama ate ɲiŋ waati kiliŋo la ka tenteŋ ali ye kibaaroolu kono la. Bari hani kabii doroŋ ka ali hakkili bulandi niŋ meŋ lafita kibaaroo faasaa la ka a sembentuyandi, i tiimaa niŋ sina ate BFM radio to 91.2, ate Brikama saatee to, wala i si ɲiŋ nombalu kumandi doroŋ, meŋ keta 5834700, 5834700, wala 7841456, 7841456. Fo niŋ n muruta naŋ saama ate ɲiŋ waati kiliŋo la, ali niŋ ali baadiŋmaa le Fatmata Sima aniŋ Fat S Jallow. Alamaa bankoo tu la kayiroo to, Ala maa n tanka la ka taa niŋ ka taa too ma, fo saama, wasalaam. BFM Radio, kibaaroo siita. 91.2, ntolu ka jee le muta. Dimbaayaalu bee ka jee le lamoyi aniŋ